No heev lawm cov phooj ywg, ob hnub no pom kev huv txias kawg li na, nyob ntawm qhov cub xwb na. Peb hnub no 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 kaj ntug plaws mas no tshaj plaws li. Tsis khiav tsheb ces muab lam nkhav tsheb hle pov tseg no lawm xwb na lub xuaj no. Hmo no laib tug nag ntsooj na, ob yawg hluas mus tua laib tug nag ntsooj, muab niag hluas coj los ua las nyob tag kis no sawv ntxov ntag. Kuam tau daj rhuv xwb na, tab sis no na. Tag kis no peb noj tshais na cov phooj ywg na, noj nqaij nas thiab ntses kib thiab taub ntoo thiab taum tsuag thiab, ces peb noj tshais, zaub mov noj tshais li no xwb na. No yog kuv tsev neeg, cov tub cov ntxhais, kuv tus hlub yog tus pem no, ces no yog tus ntxhais, tab tom kawm ntawv mus 7. No yog tus tub hlob na, tsis tau muaj nyab thiab. Tus pem no yog tus tub yau. Ob tug tom no yog tus ntxhais nkauj ntxawm thiab tus tub ntxawg na, lawv loj tag lawm tsam no. Lawv tiav nkauj tiav nraug tas ces yus xab npais lawm. No yog ib pluag mov rau peb noj tshais ces hnub no yuav sawv kev taug mus kev deb thiab.